tahmin edeceğiz arkadaşlar. Şöyle çılgın kızlar. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Biz çılgın kızlar. Ben Oli, bu Koli. Neyse öyle bir atım işte. Şurada onların durması gereken şöyle. Şimdi de işte şunu şuraya koyuyoruz. Evet. Şimdi onu şuraya koyuyoruz. Ve diğerlerini de aynı şekilde. Bizim şekilde. Evet arkadaşlar. Hadi lan. Şuraya koyuyoruz. Oldu. Şöyle öncelikle tamam, bunlar böyle uygun. Şuraya koyuyoruz. Şöyle. Evet, şurada bunları da şuna koyuyoruz. Kusura bakmayın arkadaşlar, mesaj geldi. Evet arkadaşlar, şöyle evet arkadaşlar, videonun sonuna daha gelmedik. Şimdi onlarla oynayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi onları şöyle merhaba. İyi misin? Evet. Gel. Bin arkama. Nereye gidiyoruz? Şuraya gidiyoruz. Ne yapacağız? Oynayacağız. Tamam. Ayol, kafama ne biniyorsun? Terbiyesiz. Terbiyesiz ayol. Ayol bir kadının kafasına binilir mi ya? Terbiyesiz. Özür dilerim. Neyse tamam. Özür dilerim. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi bunları da şöyle koyalım. Evet. Ve şöyle bir şey. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna daha gelmedik. Şimdi biraz da koyacağız. Evet. Of. Çok zıpladım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım kanalıma abone olursunuz ve videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Güle güle kanalıma abone olun.